Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añár nam Aktar Hosen. Aziya 11 kelasor Inglicor first video loiyaré Meyu Online Schoolor torfóttu házir óiyi. Tóile unit 1 or mazé The Irrawaddy Dolphin. Irrawaddy Dolphin mani Irrawaddyr hárir susur mas. Dolphin mani susur mas. Zendilla niki eçé sóbir mazé dekór, iín óilde Irrawaddyr hárir susur mas. Tóile añára video ibár mazé duwá paragraph foriyum, yar baade inor sóbi saiyóre practical mani buziyum. Tóile agottú ekbar fori felaiyum. Pre-reading. Which of these sentences is or are true for you? Put a tick or a cross in the box. A. I have seen a dolphin. B. I have seen a dolphin in the movie. C. I have seen a picture of a dolphin. D. I have seen an Irrawaddy dolphin. E. I have never seen a dolphin. 2. How will you feel if you see a dolphin? Read the passage. The dolphin is a kind of sea animal that look like a large fish with a long pointed snout. Dolphins are both intelligent and friendly toward humans. There are several types of dolphin. Among them, the Irrawaddy dolphin is a popular kind in Southeast Asia. Dolphins of this type are usually found in coastal area in South and Southeast Asia and in freshwater river in Myanmar, Indonesia and Laos. This species is called the Irrawaddy dolphin as it was first found in the Irrawaddy River in Myanmar. Its scientific name is Orcella barbarestis, Orcella barbarestis, and it is one of the endangered species among the freshwater dolphin in the world. The Irrawaddy dolphin is quite different from other well-known dolphin. Its color may be dark blue or dark or pale gray. It has a round head and a very bulging forehead. Unlike other dolphin, it has no beak or snout. The dorsal fin is short, blunt and triangular. The flipper are long and broad. The average length is 2.3 meter and the weight can range from 90 kg to 200 kg. Tóile añára duwá paragraph foijjí, eka e paragraph dinuware practical sóbi saiyóre mani buziyum, zendilla niki añárattu mani buzite asan fán sóbi di añára sóbi add goijjí. Tóile añára abar cúrut aigí goi, The Irrawaddy dolphin. The Irrawaddy dolphin mani Irrawaddy hárir susur mas, zendilla niki onora sóbir mazé dekór, practical sóbi asé. Pre-reading, pre mani age, reading mani foron, age foribar, agottí foro. 1. Which of these sentence, hon sentence gín, is or are true for you, tuáñlla buli sóiyi? Put a tick, uggwá right rakó, or a cross, otóba uggwá cross rakó, in the box, box or mazé. A. I have seen a dolphin. Añí uggwá susur mas dekkí. Dekkó de óile box or mazé put diba, no dekkó de óile cross diba. B. I have seen a dolphin in the movie. Añí movie mazé uggwá susur mas dekkí. C. I have seen a picture of a dolphin. Añí ekkán sóbi dekkí susur masor. E. Sorry, D. I have seen an Irrawaddy dolphin. Añí Irrawaddyr susur mas dekkí. E. I have never seen a dolphin. Añí honó ottót uggwá susur mas no dekí. 2. How will you feel if you see a dolphin? Zodi ki tuñí uggwá susur mas dekó de óile hondilla ehsas goríba, hondilla mehsus goríba? Tóile yar baade textbook or mazé read the passage buli hoó asé, yar lamattu yián diya. The dolphin is a kind of sea animal. Susur mas hoó de híba ek kisíma fanir januar that look like a large fish with a long pointed snout. Zibáre niki lage bodda uggwá masor dóilla lamba thúñth loiyaré, snout mani thúñth, long pointed mani lamba. Dolphins are both intelligent and friendly toward human. Dolphin hoó de hín intelligent mani demak wala, ahol asé de héndilla, and friendly yó insán loiyaré. There are several type of dolphin. There are mani asé, several type of dolphin. Bout dóilla forok forok zator susur mas ókkol asé. Among them, hínor bútottu, the Irrawaddy dolphin is a popular kind in Southeast Asia. Boóut dhóilla susur mas ókkol asé ze hénti bútottu zibá Irrawaddy dolphin asé híba accéthong acá neng ókkolor máze mocohúr uggúa zat. Dolphins of this type are usually found in the coastal area in South and Southeast Asia. E zator dolphin ibá, zibá Irrawaddyr hárir máze fade, e zator dolphin ibáre hámica lot fa. Are usually found, passive voice loi leikké. Íbaye lot fade no, íbare lot fade. The coastal area máze. Coastal area mani soror hañsar máze, mani soñtor fanir máze. In South, doin edde, accéthong acá neng ókkolor máze. And in freshwater river. Freshwater river mani mutura fanir hári ókkol, in Myanmar, Bormar máze, Indonesiar máze, Laor máze, mutura fanir hári ókkolor máze, Irrawaddy dolphin ibá, e type-or ibá lot fa. This species is called the Irrawaddy dolphin as it was first found in the Irrawaddy River in Myanmar. E zat ibáre dhaka de, zat ibáre dhake Irrawaddy dolphin buli hoiyaré, zendilla niki íba foóila cúrur máze Bormar máze Irrawaddyr hárir máze lot faiyé. Hétolla eçé sóbir máze dikódde zat ibáre Irrawaddy dolphin buli hoiyaré dhake. Its scientific name is, íbar scientific nam óilde Orcaella brevirostris. Íbar scientific name óilde Orcaella brevirostris. And it is one of the endangered species among the freshwater dolphin in the world. Duniyair máze mutura fanit táke de dolphin ókkol becá beci asé de hénti bútottu ibá uggúa endanger mani hótora zat. The Irrawaddy dolphin is quite different from other well-known dolphin. Irrawaddy dolphin zibá asé íba is quite different, quite mani becá beci forók óngodde, from tún, other well-known dolphin, oinno oinno, bála gorí oinno oinno mocohúr ziín siná zade zana zade asé dolphin híinottú aró beci forók. Ibá óilde thúñth sára zibá asé, eçakottú ibá óilde Irrawaddy dolphin. Its color may be dark blue or dark or pale grey. Íbar kalar, íbar rong óit fare dark blue, hala de asmani rongor, ótoba hala óit fare, ótoba sáda mikká óit fare. It has a round head and a very bulging forehead. It aiccé de Irrawaddy dolphinor pronoun. Íbattú asé gulguilla matá, and baade a very bulging forehead mani caittá bodda kual asé. Unlike other dolphin, it has no beak. Oinno dolphinor dóilla íbattú thúñth nái, or snout, snout mani ó thúñth. It aiccé de Irrawaddy dolphinor pronoun. The dorsal fin is short. Zibá dañrar fóir asé íba baiththá, blunt, blunt óile muinnano, and triangular mani tinkuinna. The flipper are long and broad. Ziín fóir asé, dhakóttu eçé maák gorí diyé de, e fóir ín lamba ar bodda. The average length is 2.3 meter. Ziín Irrawaddy dolphin asé, híinor average sádarainna length óilde, lamba óilde 2.3 meter, beci sala oppada. And baade the weight can range from 90 kg to 200 kg. Ziyán weight asé, kg, uzon asé, uzon dhoilla bodhoilla 90 kg or uore 200 kg r nise dhoilla bodhoilla.